Diantar oleh ratusan pendukung dan ketua partai politik pengusung, Aisudin Abdurrahman dan Sujono Teguh Wijaya mendatangi kantor pemilihan umum Kota Kediri untuk mendaftarkan diri sebagai bakal calon wali kota Kediri dan wakil wali kota Kediri, Jawa Timur. Kedatangan pasangan bakal calon wali kota tersebut disambut langsung oleh Ketua KPU beserta komisioner serta Ketua Panwaslu Kota Kediri. Selanjutnya pasangan calon tersebut memasuki rumah pintar pemilu untuk menyerahkan berkas persyaratan pencalonan kepada pihak KPU untuk diteliti keabsahan berkas tersebut. Aisudin Abdurrahman bakal calon wali kota menyampaikan pencalonannya sebagai wali kota Kediri bertujuan membangun kembali peradaban di kota Kediri yang adil dan makmur. Kira-kira saya ingin membangun kembali peradaban kota Kediri menjadi lebih baik. Ini salah satu gagasan dasar yang sebenarnya kemudian menjadi motivasi gimana caranya kemudian potensi-potensi kota Kediri ini betul-betul bisa termanfaatkan, bisa tergali dan produktif. Dan tentu itu semua untuk kemaslahatan masyarakat kota Kediri sendiri. Sementara itu pada akhir acara, pihak KPU Kota Kediri menyerahkan berkas bukti pendaftaran kepada partai pengusung serta bakal calon wali kota dan wakil wali kota Kediri. Perlu diketahui, pasangan calon wali kota dan wakil wali kota Kediri tersebut diusung oleh 4 partai politik yakni Golkar, Partai Kebangkitan Bangsa, Gerindra, serta Partai Persatuan Pembangunan. Dari Kediri, Jawa Timur, Nanda Prima, Kediri TV melaporkan.